Izi TV. Sslam ɛlikum, azul fell-awen, a leḥbab, a kra wi ttwalin la chaîne Issin TV, ilmend wass-a lɛid, a wen-d-iniɣ lɛid-nnun d aseɛdi d amerbuḥ, a t-Rebbi d win a ɣ-d-yawin lxir d lehna d tudert. Lɛid d ass n ṣṣfu ulawen, d ass n tnecraḥt, d ass n lferḥ. Ula d nekkni nextar-awen-d les blagues ara ken-d-isferḥen, ara ken-d-iseḍsen ass-agi n lɛid. Ur sehhut ara kan les j'aime, les commentaires, l'abonnement i win i d-yusan d ajdid. Ansuf yes-wen ɣer ɣur-neɣ, tanemmirt. Uletma-tneɣ Lwiza Fetḥun tceyyeɛ-aɣ-d snat les blagues. Tanemmirt-im a Lwiza. La blague tamezwarut tenna-d, nnak illa yiwen wergaz iskiddib aṭas. Lemmi d yiwen wass, idda d tmeṭṭut-is ɣer imawlan-is, tweṣṣa-t deg ubrid. Nni-as mi ara tettmeslayeḍ ɣef sexki deg uṭar kan, nefhem belli senqes deg lekdub-ik. Lemmi wwḍen ɣer uxxam uṭeggal-is, ini-as awah ad teẓrem mmugreɣ yiwen wezrem annect n tzemmurt. Tɛedda tɛefs-it deg uṭar-is. Nni-as annect upuṭu. Tɛawed tɛefs-it deg uṭar-is kan, ɛeyyeḍ-d fell-as. Ini-as, i kemm tura tebɣiḍ ad d-iniɣ annect uḥerbebbu? Yiwen n ṭṭbib deg sbiṭar imehbal, iddisini-d tawwurt deg lḥiḍ, ibɣa ad ijerreb imehbal-nni ma la ḥlan, ma la jjin. Ini-asen, ayaw tura ma tzemrem ad teldim tawwurt-agi. Ẓedmen-d akk imehbal-nni ad tt-ldin, anagar yiwen iqqim weḥd-s, igguma ad d-iruḥ ɣur-sen. Ini-as, waqila wayi iḥla, ijji. Iruḥ ɣur-s. Ini-as, ayɣer widak-in akk ruḥen ad ldin tawwurt, kečč ad teqqimeḍ? Ini-as, a widak-in ihwa-yasen kan, ladɣa tasarut attan ɣer ɣur-i. Tayi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Aɛrab Menṣuri deg Ferɛun. Tanemmirt-ik ay amdakel. Nni-ak deg Japu sbedɛen-d tamacint i d-ittaṭṭafen imukar. Syan-tt din deg Japu teṭṭef-d tlata imukar. Syan-tt deg Marikan teṭṭef-d 10. Syan-tt deg Fransa teṭṭef-d 20. Lemmi tt-id-wwin ɣer Lezzayer ad tt-syen, aswiɛt ukren-tt maṭi. Yiwen wass Ǧeḥḥa iɛell deg lbal-is azekka-ya ad iruḥ ad isewweq. Illa d acu ara izzenz, illa d acu ara d-yaɣ. Mi ixebber tameṭṭut-is, tenna-yas, ay argaz, ini-d ncallah. Ini-as, iwacu ara d-iniɣ ncallah? Madam décidé-ɣ d nekk ad xedmeɣ lḥaǧa, c'est pas la peine ad d-iniɣ ncallah. Tenna-yas tmeṭṭut-is, nni-as, lɣayeb fi ḥekm Allah ay argaz, ur teɛlimeḍ d acu i d-ittak Rebbi, lɛali wi d-iqqaren ncallah. Lḥaṣilu, Ǧeḥḥa isseɣer aqerruy-is, isdus nnfara. Lammi d azekka-ya ṣṣbeḥ, iberdeɛ-d aɣyul-is, iruḥ, tameṭṭut-is daɣen tesmekta-t-id, tenna-yas ini-d ncallah, igguma. Idda, idda lammi neṣṣef abrid. Lammi yewweḍ ɣer yiwen iɣẓer akka-yi iseṭṭer i ddurba, squṭɛen-as-d imukar, zzin-as deg wacḥal did-sen, kksen-as akk ayen i d-iwwi, ula d aɣyul-nni glan s-yes. Ihi iṭṭef-d abrid-is ad d-yuɣal ɣer uxxam f uṭar. Akken deg ubrid kan tenneqlab tegnewt daɣen, rreɛd, lberq, as-tiniḍ iqqers-d igenni deg lehwa. Uzzlen iḥemmalen, iɣli deg iberdan, ikcem deg tnexxart, tenneqlab akk ṣṣura-s. Din din immekta-d awal n tmeṭṭut-is mi s-tenna ini-d ncallah. Yuɣal isteɛref. S iɣil bac iwweḍ-d ɣer uxxam. Isṭebṭeb deg tewwurt, terra-yas-d tmeṭṭut awal. Tenna-yas menhu? Yenna-yas d argaz-im ncallah. Lemmi s-teldi tawwurt qrib ur tt-teɛqilit ara. Tenna-yas d kečč i d-yuɣalen? Yenna-yas d nekk ncallah. Acu i k-ixemmen akka? Yenna-yas squṭɛen-iyi-d imukar, ɛerran-iyi deg ubrid ncallah, kksen-iyi aɣyul-iw ncallah. Lemmi d-tedduɣ deg ubrid, tut-d lehwa, ceṭṭen iberdan, tteɣliɣ acḥal iberdan ncallah. Aql-ikem teṭṭalayeḍ deg ṣṣura-inu amek i uɣaleɣ ncallah. Nni-ak illa yiwen d awezlan deg lqedd. Yiwet n tikkelt iɛeṭṭes-d kan, ixbeṭ anzaren-is ɣer lqaɛa, iffunzer-d. Yiwen ẓẓay ssmeɛ-is, itett lkawkaw abrid abrid, inna-yas-d yiwen azul, inna-yas izza neɣ ur izza ara, welhu teččiḍ. Illa yiwen ṭṭbib d ajdid, ildi la cabine, ibɣa ad ixdem la publicité i la cabine-ines. Iɛelleq-d ɣer tewwurt-is yiwet n l'affiche, inna-yas a lɣaci la visite s 100000, win ur nufi ara ɣer la visite-nni-inu, ad s-d-remboursiɣ 100000-is, u ad s-d-rnuɣ 100000 sɣur-i. Illa yiwen wemcum iɣra l'affiche-nni, ixemmem s yiwet lɛefsa n tciṭent amek ara d-irbeḥ idrimen sɣur ṭṭbib-ayi. Bu tḥilat-ayi, azekka-ya, ibekker ṣṣbeḥ zik, iruḥ ɣer la cabine n ṭṭbib-ayi. Mi yekcem ɣur-s, isteqbel-it ṭṭbib-nni, inna-yas anɛam a ssyid, d acu i k-yuɣen? Inna-yas atan tettbineḍ-iyi-d akka-yi ur k-yuɣ kra. Inna-yas tesɛiḍ lḥeqq a duktur, lehlak-iw ur iban ara. Lehlak-iw deg uqemmuc-iw, ur ttmeyyizeɣ ara yar les goûts n lmaklat. Ur ttferriqeɣ yar urẓayan d uẓidan, neɣ umelḥan d umessas, neɣ uqerḥan d uḥlawan. Inna-yas ncallah ad k-d-naf ddwa ad teḥluḍ, ur ttagad ara. Iɣra i tefremlit-nni, inna-yas a mademoiselle, awi-d kan la boîte-nni numéro 22. Issken-as-d tabwaṭ-nni i umuṭin-nni, inna-yas ha-tt-a ddwa ad k-isseḥlun. Ax ad tɛerḍeḍ taɣenǧayt zzi-s. Iɛemmer-as-d taɣenǧayt n lqahwa, ifka-yas ičča-tt. Cwiya kan deg mi tewweḍ ɣer imi-s, issusef-itt-id, ittɛeyyiḍ. Inna-yas oh, d acu d lfuḥa-yini? Inna-yas waqila d lenǧasa. Inna-yas ṭṭbib-nni, mbruk ɛlik, atan nerra-yak-d le goût-inek, teḥliḍ ah. Iffeɣ-d ssin imir qrib ad iterṭeq wul-is deg lɣecc. Ur tenǧiḥ ara lɛefsa-yi le goût, ad beddleɣ lɛefsa nniḍen, welhu staxreɣ, ḥaca mi rriɣ-d idrimen-iw. Ixemmem, ixemmem, yufa-tt-id. Azekka-ya daɣen ṣṣbeḥ zik ibekker-d ɣer la cabine n ṭṭbib-nni. Mi yekcem, isteqsa-t-id ṭṭbib. Inna-yas: "D acu k-yuɣen daɣen?" Inna-yas: "A duktur, truḥ-iyi la mémoire, ur ceffuɣ f kra akk." Inna-yas: "Ur ttagad, ad k-d-naf ddwa ncallah." Iɣra-yas daɣen i l'infirmière-nni. Inna-yas: "A mademoiselle, awi-d kan la boîte-nni numéro 22." Isla-d akken kan idhec. Inna-yas: "Ah, d ddwa-nni n yiḍelli, c'est pas la peine, dayen, dayen, mettfiḥel." Inna-yas ṭṭbib-nni: "Ah, mebruk ɛlik, atan teqqel-ak-d la mémoire, tecfiḍ f yiḍelli, ah." Nnan-as i yiwen: "D acu i lferq gar lqella n lefhama d lemleḥ?" Inna-yas: "Kif kif, ssalayen aṭunsyu i snin." Tenna-yas yiwet n tmeṭṭut i urgaz-is: "Wellah ar urgaɣ iḍ iɛeddan amzun tuɣeḍ-iyi-d ssaɛa d taxlaft." Irra-yas-d urgaz-is, inna-yas: "Ihi ɛelleq-itt deg targit i d-iteddun." Zzuǧ isteqsa yiwen urgaz inɣa tamgerṭ. Inna-yas: "Amek lammi tenɣiḍ argaz-ayi s lmus?" Inna-yas: "La ɣaleb a monsieur juge, d acumur ay lliɣ, ur sɛiɣ ara, tilaq s tḥerrast ay t-nɣiɣ." Mi fukken inelmaden les compositions ffɣen-d ɣer berra, isteqsa-ten-d ccix-nsen. Inna-yas: "Amek i wen-d-ittbin le sujet-nni?" Inna-yas-d yiwen, inna-yas: "La, les questions d tisehlanin, uɛrent cwiya les réponses." Inna-yas uselmad i yinelmaden-is, inna-yas: "Menhu zi-wen i imennan ad iruḥ ɣer wayyur?" Refden-d akk ifassen-nsen ḥaca yiwen. Isteqsa-t ccix-is: "Iwacu?" Inna-yas: "Labud a sidi, baba inna-yi-d mi ara teffɣeḍ deg lakul kan ur ttarra akka neɣ akka, ruḥ-d direct axxam." Mi uɣalen inelmaden ɣer uɣerbaz, isteqbel-ihen ccix-nsen, imeslay-asen-d akk d acu i teswa leqraya, inṣeḥ-ihen-d ad ceɣlen d leqraya-nsen kan, u ad nɛettaben cwi bac ad awḍen ɣer wayen ssaramen. Lammi ifuk, inna-yas: "Menhu deg-wen i yesɛan aseqsi?" Irfed-d yiwen afus-is. "Aweqt daɣen i d les vacances nnaṭnin a sidi?" Yiwen deg ssuq iznuz azemmur. Tɛedda-d yiwet n tmeṭṭut teṭṭalay ɣer uzemmur-nni tebɣa ad taɣ. Inna-yas: "Bɣiɣ ad aɣeɣ a yemma azemmur, meɛna ula ma wwiɣ-d ṣṣerf didi, ma la wicqa ad k-d-xellṣeɣ umbeɛd." Inna-yas: "Ulac aɣilif." Inna-yas: "Tzemreḍ ad tɛerḍeḍ ma la m-iɛjeb." Inna-yas: "Xaṭi a yemma, ur ɛerrḍeɣ ara, ass-a i ẓummeɣ. Ččiɣ-as ilindi yiwen wass deg Remḍan, ass-a i t-rriɣ." Inna-yas: "Yah?" Inna-yas: "Ihi atan ibeṭṭel kullec. Win i kem-d-ixelqen smeɛṭuṭuleḍ-as deg ilindi, lammi d ass-a bac ur terriḍ as ṭṭlaba-ines. Ihi deg leḥsab-ayi ṭṭlaba-inu nekk ur tt-id-ttarraḍ ara akk." Ǧeḥḥa ifka-yas i yelli-s tacmuxt, inna-yas: "Ruḥ agem-aɣ-d aman deg tala." Inna-yas: "Lameɛna lukan am teɣli ad tebṭuṭ, am fkeɣ aṣebbiɛ akka, ah." Ifka-yas aceqqir. Iẓra-t-id yiwen umɣar dinna, inna-yas: "Ah, a Ǧeḥḥa, wah, yeɛni meskint." Inna-yas: "Tewteḍ-tt nettat ur k-tebṭi ara lecmux." Inna-yas Ǧeḥḥa: "Amek ih?" Inna-yas: "Akka xir bac ad teɛlem d acu yeswa truẓi ucmux, ad tḥader-it ur tettruẓit ara." Inna-yas: "Uma ma la terẓa-t dayen, d acu ara texdem teɣrit?" Ǧeḥḥa irra iman-is d ccix n lǧameɛ, isteqsa-t-id yiwen urgaz. Inna-yas: "Ḥeqqa Ǧeḥḥa, ma yili teddu yiwen deg lǧanaza, ama xir ad izwir yiwen nnɛac-nni neɣ ad d-itbeɛ deffir-s?" Inna-yas Ǧeḥḥa: "Dɛu kan ur tettiliḍ ara kečči zdaxel nnɛac-nni, uma zwir neɣ gri kif kif." Tenna-yas tmeṭṭut i urgaz-is, tenna-yas: "Ḥeqqa ay argaz, azekka d l'anniversaire n zzwaǧ-nneɣ, amek i tt-wid ad t-id-neḥyu?" Inna-yas-d urgaz-is: "Ad nexdem une minute de silence, daqiqa n ṣṣemt." Tenna-yas tmeṭṭut i urgaz-is, tenna-yas: "Ay argaz, sɛiɣ ccɣel ɣer tǧaret-iw, 5 dqayeq kan ad d-uɣaleɣ. Deg leɛnaya Rebbi atan ǧǧiɣ-d taccuyt trekkem, wicqa mkul azgen ssaɛa ttḥerrik-itt." Yiwet n temɣart teɣɣar deg likul n maḥw l-ummiya. Ders amezwaru tekteb-asen-d ccixet-nni: "Mustafa daxala, Mustafa xaraǧa." Akken kan ara tini ccixet-ayi "Mustafa daxala", tamɣart-nni ad tesbur lḥaf f uqerruy-is u ad ternu leɛǧer. Imi ara s-tini "Mustafa xaraǧa", ad hen-tekkes. Akken kan lammi ifuk dders, tuɣal-d ɣer uxxam, sseqsan-tt: "Amek a Nna Ḥaǧa, teɛjeb-am kra leqraya-nni?" Tenna-yas: "Ad wajhent ɛad Mustafa-nni, ur ɣ-iǧǧa ara akk ad neqra, atan ikcem, atan iffeɣ." La blague-ayi sɣur weltma-tneɣ Ṣara Ḥemmudi deg Bgayet. Tanemmirt-im a Ṣara. Nnek tlata imukar ruḥen ad d-akren yiwen n uxxam, ǧǧan yiwen ad iɛass f tewwurt, weṣṣan-t, nnan-as: "Ma la iteddu-d upulis, ini-aɣ-d afenǧal. Ma la sin, ini-d sin ifenǧalen, annect teẓriḍ la police kan, ini-d akken annect-nni ifenǧalen." Lammi bdan ttakren kan, win iɛussen akkenni iẓra-d xilla les polices, mačči d yiwen, mačči d sin. Iɛeyyeḍ imir-sen: "Iwam ifenǧalen, ah!" Gma-tneɣ Karim Karimo iceyyeɛ-aɣ-d la blague nnaṭnin, tanemmirt-ik a Karim. Yiwen iruḥ ɣer ṭṭbib, isɛedda-yas la visite, inna-yas: "Thelkeḍ lkulun, ilaq ad tesneqseḍ les pâtes." Mi yuɣal ɣer uxxam, igzem les pâtes n cceɛr uqerruy-is. Kra n ccehr akka, yuɣal-d ɣer ṭṭbib-nni, Mi yettraǧu deg la salle d'attente, iẓra-d yiwen wergaz dinna iseṭṭel aqerruy-is boule à zéro. Inna-yas: "Atan inɣa-k lkulu a win atan, qrib ad temmteḍ." Ihi, wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i kra wi ɣ-d-iceyyɛen les blagues-nsen. Tikkelt-agi aṭas i ɣ-d-iwṭen les blagues. Kra nniɣ-tent-id, kra ur tent-id-nniɣ ara. Tidak ur d-nniɣ ara akken ay surfen kan bab-itsent, parce que leḥqent-id mi fukeɣ l'enregistrement. Ncallah ad tent-id-nesɛeddi deg les vidéos i d-iteddun.